Arte vo Oschterfiirer. De Gschenklityp. Un was hasch du so zu Oschtere becho? Es neues Handy, es Longboard, es neues Velo, Kleider, en coole Laptop, Parfüm, e neui Kamera, vier neui Objektiv, Lutsprecher, e neui Lampe für min Tisch, e Xbox, aber au e Playstation, weil man muss ja immer beides ha, weisch. Klar, ja. Dazu en neue Gaming-PC, weil min alte isch halt schon nimmer so guet, weisch. En neue Rucksack für d'Schuel, e Skibrülle, zwei Paar neue Schuhe. Ganz toll, ja. Oh, und no es neues Auto, wo drusse steht. Junge, es isch Oschtere, ich han e chli Schocki becho, aber das isch es. Also Schocki han i au becho. De Suchertyp. Was machst du? Psst, ich darf mich nicht ablenken lassen. Von was denn? Eier suchen. Aha, aber darf ich trotzdem fragen, was du in meinem. Psst, ich glaube, ich höre sie. Los mal, wie sie singen. Hörst du sie? Nein. Ja, ist ja egal. Also, darf ich einfach nochmal fragen, was bitte schön in meinem. Endlich. Also, was hast du mich wollen fragen? Ich wollte fragen, was du in meinem Zimmer machst. Aha, das ist ja so, also dir ist ja sicher bewusst, dass ich halt wie so auf eine Art halt so die Erlaubnis habe, dass ich halt einfach. Der Nichtswisser-Typ. Das stimmt schon, oder? Gell, der Osterhase hat einen Ostergeburtstag, oder? Der Verschwörungstheoretiker-Typ. Hast du gewusst, dass es Studien gibt, die behaupten, dass der Jesus nicht an Ostern auferstanden ist? Oder dass 29% der Menschheit denken, Ostern ist nur von den Grosskonzernen erfunden worden. Oder dass man gerade am herausfinden ist, ob es den Osterhas wirklich gibt. Gell, krass? Ehrlich gesagt nicht. Ah, irgendjemand hat doch an Ostern Geburtstag. Ist Maria? Nein. Der Josef? Der Gabriel? Oh wow, alle sind gegangen. Ganz toll.